Masha asak hkrung lam hta Karai Kasang a yaw shada ai lam gaw, marai langai hkrai san san nga pra sa wa na lam n re ai sha, dam lada ai masha wuhpung wuhpawng hku nga ai a npawt rai nga na hpe ra ai majaw, dinghku ngu nna nga pra shangun ai lam hpe e, Ehpesu laika daw kaba 3 kaji 14 kaw na 15 hta e hti yu shaloi mu lu nga ai re. Mungkan ntsa dinghku law law nga ai, dai dinghku ni gaw dinghku de sa wa ai lam hta langai hte langai yaw shada ai lam n bung na re ai. Gara magam bungli rai timung, tinang yaw shada ai lam kaw mahta nna galaw sa wa ai hte maren, dinghku ngu ai gawde sa wa ai lam hta mung, yaw shada ai lam hta hkan nna gawde sa wa nga ai ni, gawde sa wa ai ni nga ai zawn, nkau mi gaw hpa yaw shada ai lam mung n nga ai sha n ga, tinang kadai re ai, tinang a lit, tinang myit dum ra ai lam ni hpe myit n dum ai sha, pra taw nga ai dinghku ni mung law law nga ma ai re. Dai majaw, dai ni na ten hta e, mungkan a kayau ya re ai myit masa, pyaw daw kadaw ai amyu myu, Karai Kasang hpe tsawra hkrit hkungga kamsham ai lam yawm mat wa ai hte, dinghku a manu hpe n chye hkam sha nna, manu n shadan ai a majaw, Hkristan dinghku ngu ai gaw, mungkan a nsam ni rai nna, kayau wa ai sha n ga, dai nsam ni galai shai mat wa ai hta e, Hkristan a dinghku a nsam ni hpe galai shai mat wa ai hpe e, mu mada lu nga ai re. Nambat langai gaw, Hkristan dinghku a manu hpe anhte dai ni bai mu lu ga. Anhte Wunpawng amyu sha ni dinghku ngu ai hpe gawde sa wa ai lam hta, lai wa sai di jaw nat jaw ten na dinghku de sa wa ai lam hte, Hkristu hpe e hkap la nna, Hkristan tai ai hpang dinghku gawde sa wa ai lam, hkap la ai lam ni, yin la ai lam ni gaw n bung ai, shai nga ai re ai. Dai ni na ten hta chyawm gaw, malawng maga, hkan sa ai lam wa mi n bung tim, yaw shada ai lam gaw, Hkristan dinghku rai nga ai re. Hpa majaw nga yang, num wawn num la ai, mayu dama tsun shaga ai nna hpang wa ai, hpuja hpaga ni gun jaw ai, gun ya ai lam galaw ai, Karai Kasang kaw akyu hpyi let, ndai zawn e magam bungli hpe galaw hpang sa wa ai hte maren, hkungran ga shaka la ai lam hta, dai hta n-ga, dinghku hkalum ai lam ni yawng gaw, Hkristan dinghku tai wa u ga, nga nna, Karai Kasang a mungga hte rau galaw sa wa ai lam ni rai nga ai hku re. Hkristan dinghku a manu ngu hpe anhte bai myit yu shaloi, jaw ai n jaw ai ngu gaw, lama ma a sawn shajaw ai hpe tsun ai zawn, kaja ai hte n kaja ai ngu ai mung, lama ma a manu hpe tsun ai lam mung rai nga ai re. Dai ni Hkristan langai tai na matu gaw, Hkristu hpe hkap la kamsham nna, Hkristu a hpang hkan let, Madu Yesu Hkristu a mungga hte maren sak hkrung ai rai yang, Hkristan asak hkrung lam a manu hpe anhte chye lu na rai nga ga ai. Galati daw kaba 6, kaji 10. Dai re ai majaw, aten ladaw naw pra nga yang, anhte masha nlang hte hpe mai kaja ai amu galaw nga ga, rai timung, makam masham a dinghku na ni hpe grau nna nga ga, nga ai hte maren, Hkristan dinghku masha ni shada da tsawra ai, mai kaja ai lam hpe madun hkat ra ai zawn, ndai lam hpe e kaga masha ni hpe du hkra ginlen ai Hkristan dinghku a manu hpe, dai ni anhte shadan shadawng nna, galaw sa wa ra nga ai re ai. Dai hte maren, Hkristan dinghku ngu ai mung, Yehowa hpe e hkrit hkungga nna, Madu Yesu Hkristu hpe baw tawn let gawde ai dinghku rai yang gaw, dai dinghku a manu hpe e chye lu na rai nga ai. Shakawn Kungdawn 128 kaji 1 kaw na 4 hta, Yehowa hpe hkrit hkungga nna, shi a lam hta hkan nang ai ni yawng hte gaw a nga ma ai. Na a lata a amu nang sha lu na ndai, nang a lu nna nga mu nga mai lu na ndai. Na a nta kata e, na a madu jan gaw si si ai tsabyi ru zawn rai nga ai. Na a nsha ni hkai ai tsanlun hpun zawn, na a sha ku grup yin e rai nga ma ai. Yu mu, Yehowa hpe hkrit hkungga ai wa gaw, teng teng ning rai hkrum lu na ra ai, nga na, Shakawn Kungdawn 128 kaji 1 hte 4 hta e mu mada lu nga ai re. Dai ni na ten hta anhte Hkristan dinghku ni matut na bai myit yu na lam hta, lai wa sai ten na ji woi ji wa ni a makam hte shanhte a dinghku de sa wa ai lam, dai ni na anhte a makam hte dinghku de ai lam ni hpe bai myit yu shaloi, dinghku kata na hkam sha ai lam ni mung shai hkat wa nga ai. Madu wa gaw madu jan hpe e chye na ai lam, hkam sha ya ai lam, madu jan mung madu wa ntsa madat mara na hkan nang hkan sa ai lam ni loi li shai wa hpe anhte mu lu nga ai. Dai sha n-ga, hkungran dinghku de ai lamang hpe galaw ai lam hta rai timung, num shabawn sha poi ngu ai kaw na, dai ni na ten hta gaw, shayi wunli la akyu hpyi hpawng lamang ngu nna shai la ai. Dai hte maren, hkungran poi ngu ai kaw nna, hkungran ga shaka la akyu hpyi hpawng lamang ngu nna, dai ni anhte galai let tsun nna galaw sa wa nga ga ai re. Dai ni na ten hta prat dep wa ai majaw, hkungran ga shaka la ai lamang ngu ai de nau n du ai sha, hkungran poi ngu ai de grau nna shanang wa ai zawn zawn ai hpe mung mu lu hku re. Kalang lang gaw, Karai Kasang a man, masha a man, myi man pa ai, Karai Kasang a tsawra ai, hkungran ga shaka la lamang hpe myit masin hkumhkrang mahkra hte hkungran la na hkyen lajang na hta e, tinang hkum hpe mahtang sat tsawm ai, mawn sumli ai, malu masha hpe madung tawn ai, sumla dem ai, ndai zawn ni hpe mahtang grau nna aten jaw nna, gumhpraw shaw ai, n-gun dat ai lam hpe, dai ni Hkristan dinghku gawde sa wa ai shaloi, ndai zawn ni lam hpe mu mada lu hku re. Bai nna, ga shaka jaw na hpung up wa mung, myit masin hte ra ai lam hpe akyu hpyi nna hkyen lajang ra ai zawn, hkungran ga shaka hkam la na, la ningnan hte lum ninglam hpe Chyum laika sharin ya ra ai lam, shadum sharin lam madun ai lam hpe woi awn na grai ahkyak nga ai ten re. Hpa majaw nga yang, dai shani na num ningnan hte la ningnan a dinghku Karai Kasang hte e atsawm sha rai nna matut ya ra ai majaw rai nga ai. Dai hte maren, la ningnan hte num ningnan mung, ga shaka hpe myit maju jung let, myit lawm hkum lawm nna, hkam la let, yin la ra nga ga ai. Karai Kasang hte ga shaka tawn ai yin la ai ten re majaw, hkungga lara lai nna, Karai Kasang kaw e, Hkristan dinghku tai wa na npawt hpe gawgap la lu na matu, ap nawng ra ai, hkam la ra nga ai hku re. Matut nna, Hkristan dinghku ngu ai gaw, Hkristu hpe e kamsham nna, dai mungga hte rau gawde da let, dinghku nta masha ni yawng tsawra myit kata, myit hkrum mang rum nna, mungga hte maren hkan nang hkan sa ai dinghku rai nga ai re. Rai timung, dai ni na ten hta yak hkak ai lam amyu myu a majaw, mungkan a maru lam ni amyu myu ka-up da ai a majaw, Hkristan dinghku ni gaw mungkan binra ntsa de nhtoi hkum n tai lu ai sha, nhtoi hkum tai na n dawng pru mat wa lu ai lam grai nga nga ai hku re ai. Karai Kasang gaw anhte yawng hpe kaja dik ai myit masin bang da ya ai rai timung, mungkan ga a pyaw hpa lam amyu myu, arawng aya, hpaji masa, lu sut lu su, nga mu nga mai lam amyu myu hte magap da ai majaw, anhte a mai kaja ai myit masin wa kalang lang n lu dan dawng ai, n lu pru ai lam ni mung byin chye nga ga ai re. Shada da tsawra manu shadan hkat ra ai lam, chye na ya lu ai lam ni yawng mung, mungkan a lam ni ka-up da ai majaw, n lu shadan dan hkat mat wa ai lam mu mada lu nga ai re. Dinghku kata n pyaw ngawn ai lam ni hte asak hkrung nga ra ai dinghku ni law law nga ai. Ja lungseng gade manu dan ai rai timung, ga kata kaw sha magap rawng nga yang, shi a manu dan ai lam chye lu na, chye lu mu lu na lam n nga ai re ai. Dai majaw, Hkristan dinghku ngu ai hpe mung, mungkan a lam amyu myu hte anhte magap da hkrum ai majaw, Hkristan dinghku a kumla, Hkristan dinghku a namchyim manu hpe anhte magap da nna, n lu shadan shadawng ai, n lu shapru ai lam ni gaw yak ai lam ni rai nga ga ai re. Karai Kasang gaw Israela amyu masha ni hpe nga chyu hte lagat ntsin lu ai Hkanan mung hpe jaw na hku hkyen lajang da ai rai timung, Karai Kasang a tsawra myit hpe Israela amyu masha ni gaw lam amyu myu hte magap da ai majaw, shanhte Hkanan mung de lawan ai hku na shanhte n lu du wa ma ai hku re. Hkristan langai, Hkristan dinghku langai, ga bung dinghku na, Hkristan langai, Hkristan dinghku langai hte nawku hpung langai galu kaba wa lu na matu gaw, wenyi makam masham hte Hkristan tai nga lu ai namchyim hta e anhte gaw galu kaba wa ra nga ga ai. Karai Kasang gaw shi tsawra ai dinghku a matu shi tawn da ai ga si hpe galoi n jahten ai sha, dai dinghku ni hpe shadik shatup nna shaman jaw ya nga ai re. Dai re majaw, dai ni na mungkan a byin pru wa ai, mungkan a myit masa kayau kaya re ai, nsam kumla ni grai law ai kata kaw, Hkristan dinghku langai hkrai, dai zawn e kata kaw e, magap da hkrum ai kaw na, anhte gaw dan dawng ai, ninghtoi tai ai dinghku ni tai wa ra nga ga ai. Ehpesu daw kaba 6 kaji 17 hta e, hkye hkrang la ngu ai hpri kachyawp chyawp nna, Karai Kasang a mungga ngu ai wenyi a ntawng nhtu hpe hpye nga mu, nga ai hte maren, magap da hkrum ai anhte Hkristan dinghku, anhte a grup yin hta dan dawng pru lu na matu, Karai Kasang a mungga hte rau anhte sak hkrung sa wa ga, ngu na Karai Kasang a mungga hte e n-gun atsam jaw dat ai re ai. Mungga hpe hkyen lajang shagun ai gaw, Rev. Labang Naw Lawn re ai, Sama Ginwang, Mungna Gyit Hkai magam dap a awn rai nga hku re ai. Ya, matut na e hpungdim langai hku na ngai chyum daw langai hpe hti na, bai n-gun jaw mayu hku re. Dai ni anhte Hkristan dinghku laban re shaloi, dinghku amyu myu, dinghku ngu hta, Hkristan dinghku nga ai, Hkristan dinghku n re ai nga ai re majaw, dinghku shagu gaw ngwipyaw ai, chyeju hte hpring ai, kabu gara ai, ndai hpe yawng gaw ra sharawng ai ni hkrai rai nga ga ai re. Rai timung, anhte Hkristan dinghku ngu ai ni gaw, Karai Kasang a mungga hpe nambat langai galaw ra ai, Karai Kasang a mungga kaw mahta ai Hkristan dinghku majing byin ra ai. Dai Hkristan dinghku gaw awa lawm ai, anu lawm ai, kashu kasha ni lawm ai i, dai re majaw, Karai Kasang a mungga hpe madat mara ai kawa, Karai Kasang a mungga hpe madat mara hkan nang hkan sa ai kanu, Karai Kasang a mungga hpe madat mara na hkan nang hkan sa ai kashu kasha ni re ai shaloi she, Karai Kasang jaw da ai chyeju i, Karai Kasang ga sadi jaw da ai chyeju ni gaw anhte langai hkrai hkam la lu na re, anhte dinghku ni hta hkam la lu na re ai, ye. Madat mara lam n nga shaloi ndai shawng ningnan na dinghku rai nga ai, ye. Adam yan Ewa a dinghku hta e n ngwi n pyaw ai lam, hkrap myi prwi ni i, jam jau jam hkau lam ni du pru wa ngu gaw, Karai Kasang a ga hpe madat mara lam n nga ai majaw, dai dinghku kaw e n ngwi n pyaw lam ngu hpang wa ai ngu hpe anhte mungga kaw na mu mada lu nga ai hku re ai. Dai re majaw, dai ni mungkan ginggi masha hku na, masa hku na yu ai shaloi, grai mi jaw taw zawn zawn rai timung, Karai Kasang a mungga hte shingdaw dat yu ai shaloi, Karai Kasang a na mungga hte shai taw yang gaw, mungkan masha hku na yu ai i, myen hkawng a loka niyama i, dai hku na yu yang, jaw ai mi rai timung, anhte n galaw ga i, n hkan nang ra ai, n galaw ra ai, Karai Kasang a mungga hte shai taw re shaloi gaw, anhte gaw mahkra hpe e tawn kau ra ai ngu hpe mung, anhte matut na bai dai ni Hkristan dinghku bat hta myit dum shangun mayu hku re ai. Ga Shagawp daw kaba 22 kaji 4 hta e, myit nyem ai hte Yehowa hpe hkrit hkungga ai a akyu gaw, sutgan arawng sadang hte asak rai nga ai, nga na ndai kaw tsun da nga ai. Dinghku shagu anhte hkum dingdek, sutgan n ra ai kadai n nga ai, arawng sadang ra ai ni hkrai re ai, ra ai, asak hkam ja ai i, asak galu ai chyeju anhte ra ai ni re ai, i. Dai majaw, dinghku hta mung, sutgan arawng sadang hte hpring tsup ai, ngam mu ngam mai ai, hkam ja ngwipyaw asak galu ai ngu hpe anhte ra sharawng ai shaloi, nambat langai, Karai Kasang daw tsun da, mungga hta tsun da gaw, Karai Kasang hpe hkrit hkungga na i, myit nyem ai hte Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai, galaw ai shaloi, hkrit hkungga ai a akyu she ndai lam ni re ai, nga na mungga kaw e anhte hpe tsun da nga ai re. Dai re majaw, dai ni tsawra ai nu wa ni, dinghku gaw, mungkan hta dinghku law law gaw nga na re. Rai tim, anhte gaw Karai Kasang hpe kamsham ai Hkristan dinghku ni rai nga ga ai re majaw, mungga hpe madat mara hkan nang hkan sa nna, Karai Kasang mungga gaw tsun da ai, ga sadi jaw da ai chyeju ni hpe hkam la nna, matut na galu kaba let, mungkan hta ninghtoi tai ai Hkristan dinghku ni byin tai sa wa ga, ngu na dai ni Karai Kasang a mungga hte ndai ram mi, htawn tsun gindin let n-gun atsam jaw woi myit ai hku rai sai, grai chyeju kaba sai.